Guys, Arfan lagi mau cari truk oleng nih guys. Wow, truk olengnya banyak banget guys, sampai bingung guys. Ini ada truk oleng Toy Story guys, sampingnya lagi ada Basuri guys. Nah, banyak banget tuh guys truk-truknya guys. Kira-kira Arfan pilih truk oleng yang mana ya guys? Oleng nih. Truk olengnya banyak kan? Guys, aku belum. Nah, Arfan udah dapat nih guys truk olengnya guys. Nanti kita unboxing sampai rumah.